Mandiphinde ndizibulisele guys ndisithi molweni, amkelekile ku-Ulwazi Alunamda. Siyaqhubeka nencwadi yethu ethi Inkawu Dlewelila. Namhlanje sawuqala isahluko sesibini esithi Ziweleni Ndonga, iphepha nga-30. Ngokwenene umsindisi kwathi kanti ukholiwe nguMamCirha, kuba ngomcimbi wokuzalwa kwakhe yena msindisi, watsho esidlangalaleni ukuba ucela ukutshata naye. Kwakuzele ziitshomi zakhe umsindisi. Emva kokuzibika ubusoka entokazini, kwaphakanyiselwa iiglasi zotywala phezulu kukhala oo-cheers, cheers, ababekhatshwa luhlwahlwana lokubethwa kwezandla ngabanye. Lwalukhona lonke usapho lakwaYangaphi kuloo mcimbi. Wayekhona naye uNomathamsanqa owagoduka engawuvali umlomo lithamsanqa letshomi yakhe. Kwadlula iiveki ezimbini phambi kokuba umsindisi athumele abantu bakowabo edutywa kwaNtlontlho. UThanthwaso wayokubikela umama wakhe naye ngezo ndwendwe. "Kukho iindwendwe eziza kufika apha ekhaya mama," watsho uThanthwaso encumile. Wayegudle umama wakhe egxalabeni begilana bepheka kunye belungiselela isidlo sangokuhlwa. Weva etshiswa ngumchamo kancinci uNonkanyiswa akuthetha ngolu hlobo uThanthwaswa. Uphume ekhawulezile ukuya kuchopha emva kwendlu ephethwe luvalo lovuyo. Wayeyazi intombi yakhe ukuba ikhe inyamalale ekhaya nokuba ziintsuku ezintathu ibuye eluhambeni lwayo ixakathe izimuncumuncu zakwamlungu. Ingaba ke ngoku kulunge indlela yayo? Wazibuza lo mbuzo esiya ngasendlwini. Umthe tshawu nje kancinci uThanthwaswa esancumile. Wayemazi ukuba ungumntu onombilini kakade umthetho wakhe. "Bendisatsho ke mama, ukuthi kukho iindwendwe eziza kufika apha ekhaya ngoMgqibelo." "Zesaphi ke mntwanam?" "Ziza ngapha eNtabezulu kuCentane mama." "Ziza kulo mfana uthi ungusomashishini?" "Ewe, ziza kuwabo kwaye." "Umntwana lo wakho yena, uthini lo mfana ngaye?" wabuza ebuxakeka uNonkanyiso. "Ndamxokisa umsindisi ndathi uSandisiwe ngumntwana kadade wethu," watsho uThanthwaswa ekhumbula mhla wahlangana nomsindisi engalindele. Kaloku ngaloo mini wadibana nomsindisi edolophini yaseGcuwa ehamba noSandisiwe. Akayazi naye into eyabangela ukuba axoke kuba wazibona sele emkhanyele umntwana wakhe, ebangelakhe uya kubuya amxelele inyaniso. Nomsindisi wayengambuzi kuba efuna ukumgqala ngobomi bakhe, koko wayembuza nje kuba embona ehamba nomntwana ofana naye. Ayenziwa loo nto kuba inganobuzaza ekuhambeni kwexesha, watsho unina enqanda. Hayi ke, zathi zakuvakala elalini iindaba zokuba uThanthwaswa uyacelwa, abafazi neetshomi zakhe babuzana ngayo impilo loo nto. Omnye umfazi yena wathwala izandla entloko ekhuza into engapheliyo yakuva ukuba kuza kwendela kusomashishini. "Nithi umamkwaye lo mhlawumbe ngantoni nalo mntwana wakhe? Ezam iintombi zintathu kodwa akukho nanye kuzo ede ibonwe lisoka." Uyavuya laa mfazi kuba akasoze alambe. "Ukuba bekungelaa xesha lakudala nezi zethu iintombi besiza kuzihlambisa emntwini. Banesimnyama mani magaba abantwana bethu. Bebahle nje nabo, kutheni bengabonwa ngamasoka? Ngumona mampele, akukho nto iyenye. Bafakwe umgqwaliso abantwana bethu ukuze babe zizinto ezizalela ekhaya," watsho uMagaba. Zezinye zeemazi ezothukayo ukuva kwazo ukuba intombi kaNonkanyiso iza kwenda kungekudala. Igugu laba likhulu ngenene kuNomathamsanqa akubaliselwa nguThanthwaswa ukuba kuza kufika iindwendwe zakuCentane. "Ungasilibali ke tshomam, usazi ukuba siyahlupheka," watsho ehleka uNomathamsanqa. "Hayi suka, tyhini, ucinga ukuba umsindisi uza kondlana nani kakade?" watsho ehleka naye uThanthwaswa. Kwakumnandi kuThanthwaswa ngendlela engummangaliso. Umfuneko akazange awakholelwe ncam amehlo akhe mhla wabona umtshato wabo upapashwe kwiphephandaba. Waba ngundabamlonyeni kulo lonke elo laseGcuwa ukuya kutsho kuloo msindisi eNtabezulu kuCentane. Eyona nto kukuba wayesafuna ithuba lokudibana noThanthwaswa ukuze acele uxolo babuyelane. Yayiselifikile enye ingqondo emxelela ukuba uThanthwaswa udlalwa nje ingqondo ngumsindisi njengawo onke amadoda afume iipokotho. Wayesithi ke uyakuthi xa amlahlayo amkhongozele yena ngezandla zombini. Waba ufa namthanyana ke umfana omdala. Wayekhona umfuneko emtshatweni kuCentane ehamba nabahlobo bakhe belo cala. Wamva kakuhle ukufungiswa kwakhe uThanthwaswa.
Wamva ewathetha ngokucacileyo amagama athi, ebumini nasebumnandini yakuhlala ejongene nomsindisi wakhe. Wakhetha ukuzijongisa ecaleni xa umfundisi athi kumkhwenyana makancamise umntwenyana. Weva ngomyiyezelo oshushu ukuba ngokwenene umsindisi noThantaswa abanelanga nje kukuzimanya ngeqhina lomtshato, koko nasemoyeni bakunye. Ngelimxolisa intliziyo, abalingane bakhe mfuneko bamkhangelela intombi kweziya ngcwenga zakuCentane ezazizimase loo mtshato. Wabuya apho ezibambele uZintle Mgedleza waseJojweni eMagebeni, nowayengumongikazi kwisibhedlele saseGcuwa. Waye ecima ngokucima engqondweni yakhe uThantaso noHlengiwe akuba edibene noZintle, owayebonakalisa ukukhathala ngale nyewe yabo ngalo lonke ixesha. Emva kokuhotiswa emzini wakhe, uThantaso nomyeni wakhe babuyela elokishini eVulaveli. Oko ide yadlula le nto yalo mtshato, kukho into engathi ithe xibilili apha emagxeni kum am, watsho umsindisi. Wayegqiba ukwamkela iglasi yesiselo enkosikazi yakhe. Ungabisatsho sithandwa sam, watsho uThantaso esithi vu ehlala esofeni ethe qhewu iifoto zabo zomtshato. Ndisandula ukufumana ifowuni kaMpumi ethi usinqwenelela ubomi obuyokwazela ngamathamsanqa emtshatweni wethu, ukwancoma nobuhle bomtshato wethu. Uthe simboleke elaa cwecwana le-DVD lomtshato wethu xa sigqiba ukulibukela. Watsho esithi qhuzuqhuzu ehleka umsindisi. Abahlobo bokwenene babonakala ngokuzikhathaza nangoncoma ubuhle, watsho uThantaso nowayesele azisiwe apha kuNompumelelo ngumyeni wakhe. Kaloku uNompumelelo wayengapheli kwayangaphi phambi kokuba esi sibini sitshate, de loo nto yabangela ukuba uThantaso avuke sisifo samagxa. Mini waziswa kuThantaso uNompumelelo babedibene edolophini. Ungafane uxhale wena Thandi, kuba ubhuti Jikijwa ngumhlobo wam omdala, watsho uThantaso watsho uNompumelelo njengoko umsindisi wayebizwa njalo ngabamaziyo. Ukuba bekukho into esiyiqhubayo, wayengekhe alifumane lincinci ithuba lokubona wena. Into endiza kuyenza ngoku kukusuka ndibe liliso lakho apha kuye. Ekwazise kum nje uzinakile, watsho ihleka intsini uNompumelelo. Wayeyintokazi kakade esoloko iveze izinyo, ingakhathali nokuba umntu akamazi kunjalo nje. Mxelele Mpumi ukuba kudala siyihamba kunye le ndlela yazoshishino, watsho ehleka naye umsindisi. Wayenyanisile umsindisi xa atshoyo. uNompumelelo wayengomnye wabafazi abanethamsanqa lokuphumelela kwezoshishino. Emva kokubhubha komyeni wakhe, owayengusomashishini weeteksi, uNompumelelo walibamba ngokwakhe, wavala umlomo wabaninzi kuba bakhona babesithi sisiphelo salo elo. Akukho shishini lomfazi lakhe lanenkqubela. Wathi akulibamba ngokwakhe, latsho lahambela phambili kangangokuba wathenga enye iteksi esongeza kwezi ntathu ezazihamba imigama emide. Etshata nje umsindisi, uNompumelelo wayesemazi uThantaswa. Wayelubukele kananjalo uthando lwabo kuba uThantaswa wayebonakalisa ukuba ungumntwana ozinzileyo nasengqondweni. Wamenywa kuqala nangoku kuloo mtshato. Khawutsho ke Jiks, yindlela uThantaswa ayemteketisa ngayo le umyeni wakhe. Usisi Mpumi lo waphumelela njani yena? Wabuza uThantaswa esisa iglasi yesiselo emlonyeni kananjalo ejonge kwifoto eyayiphambi kwakhe. uNompumelelo uhambe ekhondweni lomyeni wakhe wayengusomashishini, umfi ubhuti Chizama. Wamshiya nelifa leeteksi ezintathu zonke, kodwa ngelishwa ebhubha engekabi naye umntwana noNompumelelo. Ngumfo owayelwazi ushishino lowo, kuba nguye nangulo wandikhuthazayo ekuthengeni ezi zigadla zam, wacacisa ngokuthe chu umsindisi. Wabulawa yintoni yena umyeni wakhe? Ubhuti Chizama wangenelwa ngabantu ezinzulwini zobusuku. Bafika bamdubula bambulala phambi kwenkosikazi yakhe, emva koko baphela emehlweni. Yhu, izinto ezibuhlungu azisoze ziphele kulo mhlaba, wakhuza watsho uThantaswa ebothuka lelo bali. Ndikuxela into yokuba mna umthetho wasuka wathi ngqo apha kuNompumelelo, kusithiwa lukhona unyawo lwemfene ekuswelekeni kwendoda yakhe. Nam ndandingatsho kaloku Jiks kuba yena umfazi wakhe wasinda njani ekudutyulweni. Wonke umntu wayethetha ngolo hlobo, esithi uNompumelelo ufanele kukugcinwa eluvalelweni.
Into endiyaziyo mna kukuba umona mninzi kwezoshishino kwaye abenzi bobubi bamsindisa ngabom umfazi wendoda, ukuquka umkhondo. Yiyo nangoku loo nto abantu abaninzi besithi uNompumelelo uyakwazi ukufa umyeni wakhe. Nam ndiyakholelwa kudala ukuba akanasandla kuloo nto. Laphela phi ke ityala lakhe? Laphela emoyeni ngenxa yokungabikho kobungqina obumayamanisa nokugwetyengwa komyeni wakhe. Lasuka laphela nje ngolo hlobo? Wabuza yamangalisekile uThantaswa. Ndikuxelela inyaniso. Njengokuba itshomi yakho nje akazange akuhlebele eyona nyaniso ngokukhwindwa komyeni wakhe? Ungayihlebela umntu wena into yokuba nguwe ondibuleleyo kodwa umthetho selukusindisile? Wabuza ehleka umsindisi. Wasuka wahleka naye uThantaswa. Hayi, ukukhupha umphefumlo womntu kulula kule mihla. Hi! Watsho ephakama ethabatha iiglasi zakhe uThantaswa. Khawutsho ke Thandi, ucinga ukuba siye kuyichithela phi ihanimuni yethu? Wabuza onwabile umfana wasemageqweni. Emva kokucinga ixesha elidana wadubuleka uThantaswa esithi, phantsi kwentaba etafile. Okokoko kwabandim, andizange ndaluthi cakatha unyawo lwam eKapa. Watsho evuya uThantaswa. Ewe, ibiziingcinga zam kanye ezo. Ndicinga ukuba kule mpelaveki izayo sincothuke ngenqwelomoya siye kuthi ngciphu kweliya leentlanzi. Kuza kufuneka siye kuzithengela izinto zolu hambo eMonti ngomso-mnye ukuba akukho nto igwenxa emsebenzini, waqukumbela ngelo umsindisi. Ngokwenene esi sibini sagqiba iveki yonke apho eKapa. Salikhenketha lonke elo sisithi sise-Waterfront sibe siphezu kwentaba etafile nasesiPoint. Babuyela kwaseGcuwa kumnandi ngendlela engachazekiyo kuThantaswa. Wathi kuphela loo nyaka ukutshata kwakhe wabe uThantaswa ebonakalisa ukuba unto. Yaba ziindaba ezimnandi nakumsindisi mhla wabuya kwagqirha esithi ukhawule. Oyena mntu wazivuyela kakhulu ezo ndaba ngumama wakhe uNonkanyiso. Wenje njalo ke umfazi akufika emzini. Uyakutsho ube nebango nawe ngoku emzini wakho, watsho uNonkanyiso. Uthe uThantaswa xa kule yesithathu inyanga izithwele, saphuncuka eso sisu. Wakhathazeka de wabhitya wangumcinga. Kaloku wayefuna ukumzalela umsindisi zingekavakali iindaba zokuba usandisiwe ngumntwana wakhe. Emva koku ke bazama kwakhona, kodwa zaqengqeleka iinyanga kungalungi into. Mhla bahlangana nengcaphephe yoogqirha wezigulo zokukhawula kwabafazi, waba ngathi uThantaswa uyaphupha. Emva kokuxilongwa ixesha elide kusenziwa oku nokuya, ugqirha wavakalisa iindaba ezibuhlungu. Mawethu, ndibuhlungu ukuvakalisa ukuba nisayi kuphinda nimfumane umntwana. Unkosikazi Yangaphi unengxaki yokukhawula enqabileyo nesingekasifumane isisombululo sayo, okwangoku singoogqirha. Unkosikazi Yangaphi unengxaki yokukhawula enqabileyo nesingekasifumane isisombululo sayo okwangoku singoogqirha. Ukuba angakhawula kwakhona, loo nto ingabeka ubomi bakhe esichengeni. Unobangela wokuphuncuka kwesisu sakhe ke ngoko kubangelwe yile ngxaki Unobangela wokuphuncuka kwesisu sakhe ke ngoko kubangelwe yile ngxaki ndinixelela yona. Ibe ziinceba zenkosi nangoku ukuba siphuncuke sisephantsi. Elam icebo kukuba umnumzana Yangaphi asebenzise ikhondom ngalo lonke ixesha nisabelana ngesondo. Xa nivelelwe yenye ingxaki nize kwalapha kum, watsho ebancumele ngovelwano uGqirha Jirandra. Baphuma kuloo gqirha umsindisi noThantaswa bothukile. Baya kungena emotweni yabo kungekho uthetha nomnye. Kwakunzima mpela kuThantaswa wayesele ezibalela kubafazi abagxothiweyo emizini yabo ngenxa yokungazali. Kaloku wayexokile nakugqirha wathi akazange afumane mntwana. Baya kungena emzini wabo ingulowo esabambe intlanganiso nesiqu sakhe. Into eyayimkhathaza ngakumbi uThantaswa kukubona ukuba umsindisi uzingqo ezimashiyi. Kutheni engamncokolisi nje kanti akamcingeli kumgxotha? Wayebawela ukwazi ngaloo mzuzu ukuba ucinga ntoni na ngaye. Emva kokubeka uThantaswa ekhaya, umsindisi waphuma ngemoto yakhe esithi ufuna ukuya kuzipholela emsebenzini. Emva kokubeka uThantaswa ekhaya, umsindisi waphuma ngemoto yakhe esithi ufuna ukuya kuzipholela emsebenzini. Wafika eofisini yabo ekhona umanejala wamashishini akhe, uMnumzana Bhodla, owayeyile ntanga yakhe. Wafika waxakeka naye kodwa esenza iimpazamo ezininzi.
Ide ekugqibeleni yaqhela ingqondo yakhe yazinza emsebenzini. Wafika yena uThantaso endlwini wazilahlela ezingubeni. Wathi selengqengqile wacinga ngokufowunela umama wakhe, wambalisela ngako konke okuthethwa ngugqirha. Weva kukho into embinza entliziyweni naye uNonkanyiso waphefumlela phezulu komntu owothukileyo ngenene. "Uthini yena myeni wakho ngale ngxaki?" wabuza sekungcangcazela isandla uNonkanyiso. "Ndicela sishiye apho okwangoku isahluko sethu sesibini esithi ziwele